Hi and hello everyone, and wishing you a very very good morning to all of you. Friends, today I'm going to recite one of my new poem, and the name of the poem is Seng Dono Ong Kanghon. So let's start. Kedamtang asengkan sami ne pen voham chetong chengsi Langvoku apang. Charnamli chiju-an seng dolang mane. Apor la sengkrengpi li kar-i alam. Ne tangte he kanghon itum apharman. Ko-an ne seng karong kachesik pu-an. Langvoku aroi pen le kethur monman. Urli kangsam ang-ui ikeruklok son. Tebonta Rani non nangleji ong-ong. Birta keme pini aphi ong ve ong. Nekai pen le nephrang nangsamphri kedam. Kapangting pon luti tompon thip ason. Seng Dono Ong Kanghon, nang pen ne kemang ajir kiding aphan nang chokche lobon. Pan velo pini hirjir ke pajut pon theke. Lasi jumisen pulote like, comment, lapen neli channel subscribe. Lapen lapuson hirjir lamjir lapen kaprek kaprek a video alangtum kelang long ik verji aphan neli channel support do.